Allora, NickNap presenta Oh, strunzoli vedami e presenti Il suo gioco si chiama Rocket Le Ague Ma che c'è la c***a sinistra? In questo gioco c'ha una cosa bellissima E sono le canzoni, è troppo bello Esatto, che c***o? Aspetta, aspetta, ferma, ferma, ferma Eh, ciao In nomine patris et fidi et spiritus santi Dove mi metto? Eh, dove li metto? Nell'armata pole, ovviamente Senti queste canzoni di m***a che non c'hanno il copyright Dico, ma cambiamo un po' le impostazioni della camera La distanza, la angolazione Ti mando la foto, ah, cioè No, ma lo so, lo so Quindi così bro, devo mettere proprio la cosa in buco No, ma stava dicendo del gioco Ma paro, c***o Il pisellone, mi sembri Mamma mia Mamma mia Tu lippali? Ah, stia vizia vizia Sia vita mia, un'imparia, un'imparia Trovo lui, porto la palla Ti scarto da solo No Vedo Mezzo Trova lui, trova lui Mezzo Broglie proprio tutti i cazzo di tasto La faccio così Mamma mia, ruba il tempo a tutti, proprio lui Sale, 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 sopra le mani Ti accetta Non ce l'ho corrida, le faccio Mamma mia Mamma mia Sì, stai giù, la maranga va stimato tu Non ce l'ho fatto in dimora Ho sceso, non ce l'ho fatto, non ce l'ho fatto Non ce l'ho fatto, non ce l'ho fatto R1 c'è Guarda, guarda come deve accusare Guarda, si può, guarda come accusava Ma io, che accusa è bucuso Ah, mannaggia, bella, capo Non lo so, mamma mia Si è diventata però meglio Ma le devo fare prima No, mamma mia Se la rubò Sì, ecco, no Rubatissima Ma perché non mettiamo un'altra modalità Tipo quella Poteri Questo è il problema di quelle palline Le di 50 centesimi Gira Manovella Mannaggia Guarda Ma riesco a capire un cazzo Ma io tenivo altri nomi Non so se te li ricordi Ma diciamo che i colori mi fanno pensare a qualcosa Esatto, proprio quello Capisci tu Per esempio di colori Eh, più che di colori Cioè non solo Anche di Orientamento Ah, cioè c'era sia quel Quel tipo di razzismo che l'altro Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, io le faccio bene le cose Non le faccio bene No, di cangela Vado tutto il canale Oh, segno così, te lo giuro E' proprio dentro Non mi muovo Non mi muovo Non mi muovo Era convinto Ma che ti è successo? Ma da più Ma da più Ma da più Nick e Andre Bellissimo Non ero io quello Era un anuncio Capone in mezzo Capone Non riesco a capire un cazzo Andai nico E guarda come cazzo le ballo E non riesci a capire Come cazzo la devo prendere Mamma, mi vittorio sei stato bravissimo In questa azione Devo dire Molto bravo Quando le toccate C'è esattamente Quando le toccate Mezza la prima L'ho toccata Ha vattro Si stava Grazie capo Si è incazzato nero Si è incazzato Ma molto arrabbiato Ma è un modo di dire Vaiù Io sto diventando vecchio Quando mi alzo Dico Opla Quando mi siedo Dico Uff Allora cambia solo Le impostazioni di Gabriel Non si può fare Non si può fare No no E ti tipo turbo Sempre attivo Sulla cane Ma che cazzo sta male No perché No Ho sfondato la porta Oddio Che cazzo sta a fare Ragazzi mi salto con poco Ho messo due round Oh mamma Quando faccio sto giocando In emozione Vito me Siamo in emozione Ma vieni Gianni va Ah Gianni va E non ho letto il nome No perché non ce lascia Il numero di telefono Quanto mai vi serve Segnato Ma che fenomeno No perché non ce l'ho Poi Poi più scemi 2 secondi è finita basta abito visha abito no è finita basta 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 è finita oh fa la doppia santa ah su no la faccio è finita ai e guardi e guardi e guardi e guardi e guardi ah mi guardi giuriamo di cazzima giuriamo di cazzima perchè la tecnica non ce l'abbiamo vai eeeh le botte eeeh eeeh le botte eeeh le botte eeeh eeeh boh boh no eeeh fra i pari mamma mia che ho salvato l'ho salvato proprio io ma che stai giocando a rocket 3 mamma mia che ho salvato mamma mia guardi eeeh oh beeeh oh beeeh oh beeeh paolo mi doni i botte turi si metti un po' il coso da ok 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 mi doni io spiegherò del ghiaccio ma questo è un ostia da salmato ostia dei oh no ma io ancora devo toccare una volta sto coso c'è credo s'ho passato su ah la prendo io ma com'è possibile che ancora devo prendere una volta sto coso oh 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 mamma mia mi rincata stato dentro all'ostia se entrava in porta era quello ma raga ma non mi è possibile che si tra gli ardano come la merda e non so con pallo ma perché sei scasso come la merda il signor paolo poteva scegliere tante lingue ma scelse quella della verità ma scusami è la palla che è troppo lontana o è no è lontana non è lontana devi cambiare le puntate le gà ma questa è pipa raga è gol è gol è gol è gol.. è gol è gol è gol è gol.. è gol è gol è gol! Mette giù recopa il tiro è GOL! è GOL è GOL! è GOL è GOL è GOL! uff Qu變, a guu **** chissà di di me oh oh vado a segnare vado a segnare aspetta vai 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 la tiro vado da solo oh metti un po' quella modalità pazza lupa con tutti i superpoteri ma non l'ha presa ha lasciato la palla col calcio di noi dico io che mi hai preso solo con Facebook ok mamma mia è il riccio loco Sonic proprio lui che bel giocatore che bel giocatore vado alla figlia vado alla adanet troppo buona I'm a pericolo Ma mamma mia Il colpo di Batman colpisce ancora Signala... Nickman Ma ancora? Perché mi ero fatto sempre voi? Sei stato io a raddrizzare la palla Si va bene Pure l'altra volta mi dicessi che eri tu a raddrizzarmi la palla Però non era vero Me la lasciassi storta alla fine I toti c'ho sto Mamma mia What a parat Scambiamento Ho del doppio palcio Ma quello sto 3k da proprio a giocare con le chiavi di casa Gli ha dato il turbo? Che è so gente? Io Stavo con 0 Lo stavo recuperando e gli ha dato questo turbo così Sti cazzo Mamma mia T'ho sturbizzato tutto T'ho masturbato Eh... Ti sento ti ho dato il turbo Te ho dato più turbo però in spagnolo la vita Masturbato Si SIGUE ESTE CANAL SI QUIERES MASTURBADO Nobbed Nobbed